enengimkhomisile rayezi ukuthi wenze ini yabona yini into engisazoyikhuluma naye wena ufuna simenzeni nimbambe nimbethe la mara liqhegwanyana musina uba liqhegwana kuzamuva uzenza ihlelo awu ngoba mina nama ngeza ngedlula mina ukuthembisa ukungibopisa wona ungamminyelela ngaqeda ngako vele ngathi noma sengifile nginje kodwa manje simina ungithembisa amaphoyisa ungithembisa amaphoyisa ukuthi ne bazongibopha bazongibopha ingqondo yami livuleke yabona ngoba ingqondo yami livangene mara nasizakhuphuka sikhambe ngenyawo sishinkulu isikhambe nawo simbambe simncinzele lapha funa nethi khona la apha lapho khona asikhuphuke kancane pha sibone ukuthi singamkhulu ngenza ukuthi singamthola zani lilo nje Nago do triple nimba kusefile. Ukuthi izani lili. Asilo wasaba. Nalo akho kwase simnungani. Awucabanga ukuthi asile. Ngibona uvule. Mara ngoyo umuntu okhamba ngasuthi uya ngoyo. Ngene khamba ngetondo. Yena umuntu setitondo. Angeka sihambe ngetondo le. Wena lo. Wena. Finally kumsolo. Mina ngifuna ngiba ukujama ngemva kwamadoda la. Mina ngifuna ngikujama ngemva kwakho mkhulu. Yabona plaza uphethe itondo ngijama. Mina ngijama ngemva kwakho ngikubonile ukuthi ungathi unomusa. Aruzwa ngathi uzokulo mkhulu. Makalo nambere. Ngikhala. Alo uyathusa lo. Uya la. Nguye. Nguye. Yebo. Yani. Asikhambe sekhaya. Yokhuluma bona kukhona le udleni wa. Inkukhu ngeza. Yena ungaqedi ni. Kambani. Yes. Inkukhu ngezami. Kezakho. Ya. Uphe. Inkukhu ithethe pha. Inkukhu ngeza ngamaplasi. Yena ungakho. Mina nangifika la bengana nkukhu. Yena inkukhu bengana nkukhu nangifika la. Mina inkukhu ngathayilwa nggogo. Uzangitshela bona inkukhu buya. Ngathayilwa nggogo. Namapikaneza namedrobe. Ngapikana bengana nkukhu la. Angithi usuka lana uya ngapha. Ungana nkukhu la. Inkomo zakho. Bengime inkukhu kodwa enganankukhu. Ngithethe inkomo zakho. Awuna nkukhu la. Wena wasa ukuthenga umkukurumbu konyazi. Manje ukuthi ngathi inkukhu. Wathi inkukhu ngeza nazo emaplasini. Mina kabe ngifuna ukuthenga emaplasini inkukhu ngifuna mara ngiyahamplasi. Uzakhuluma bona inkukhu zamthethe. Bani wena unankukhu. Ngiyacela. Uzakhuluma. Ngibona ukuthi kuyadlalwa wena. Ngithenga ukuthi kuyadlalwa. Akudlalwa. Nama ngidlali nje. Isikhathi sokudlala ya ngithi kuyadlalwa. Ngathi izinkomo zameza uthethe wenza. ngithatha inkomo. Ya thatha. Lesi naleyo muzi nayo. Ya. Wathi uzosithatha isonke inkomo yangezophezulu. Ibani. Wena ungathubani. Ibani. Wena wathi inkomo yangezophezulu. Mina ngitshela abantu. Watshela unyoko nangu. Bakadakiwe. Utakiwe wena. Bakadakiwe. Kodwa nguwe mu. Wangisilingi. Wangisilingi sana abantwana. Ngizakunyenyisa. Ngizakunyenyisa. Sithi sesizokhuluma pha ngisho asikazokula. Simbizile ukuthi sizokhuluma pha nathi ukuthi Ngizakunyenyisa. jamani pha ni. Ayofema. Kupembanje mina. Yes. Talent phasi pha singakulatha. Sondela ngaphambi ngishela ngale. Sibuye. Sibuye naye ke umkhulu naye lapha eqadi. Bathi ngihlubula isigcoko. Lapha balile bathi nangigcoka isigcoko wakho ke
kuba ikhina nithi ngesicelo lokama ngesigcobo mkhulu Akasithi ngishizwa. ngenze njani Ngizwa. ngesigcobo nangitshela ingoma ngakuyo ngoba oyibandayo izini yakho singagcobi isigcobo yabo Ungaphandle manje sikuphakathi endlini. abantu asingapha abaye bathi nawungena uhlobula isigcobo ngithi ngingaphandle mara lokho bathi ngihlobula isigcobo bangibangisa ingcobo okay asiphumeni lapho ke Buzunina nango. yeah ke kothi kancane mkhulu akhe before ngizokunikeza wena mkhulu khosi ngiyakubona yachisa gogo size naye nangu umkhulu okumntwana yeah July. ngiba ukumtshela ukuthi kuba yini nisibizile namhlanje kumchasisele nangu khona ngewakho umntwana July sibabizile. Ngendaba ikukho ithathe uli. Ngendaba ikukho ithathe uthethe unkutshana. ngobani yeah ithe acede maqhaza ukuthi nacede uzangena yeah Inkukhu ezingezangikhaya. Ngezangikhaya phi inkukhu ezi? Uthethe uhlayile. Phambili wabamba isikhukhukazi. Nakho wasidla sesadu. Wasibamba wathonya sihlezi la sathi kuzoyikhipha. Uba wakhamba wahlola ngapha wakubona uyiphethe ugegana ufuna inrambo oyibona. Khanga bakukhalimele ni wabhoda ngapha thatha inrambo oyibopho wengenisa emkhukhwini wakhamba. Ntambama wabuya wayiripa wayihluba wayidla. Namhlanje bekede inkukhu ezingapha inkukhu zangikhaya. Wathi batsho ngigandelela ngesibongo sakwaMasombuka ngikungaphumeleli nje ngakutshela ngithi ngathi gadanga inkoseni yakuyifapha right silukazi net na uzalapha ngizongibhida qhubeka ngendaba eyi1 ngokuthi kileyo sisaya kileyo ngisho sisaya kileyo manje why uthatha inkukhu zakwamkonini uzihle kombo kandelelwa sibongo nje sisiqothele leyo ngakuqothela leyo mina waqothwa ngini ngathi ungasagadanga ngapha yeah uqedile njenganje ubamba ikukhu uyihlabile federe uzenze ngabuthi yakhofula lapha federe uyakhofula uyakhozelela kanti unduka nje ikukhu upheka ikukhu nosuka lapha wakhamba ngalala azangikhambe ngalala ngakhamba enrambama ngawukuvalela esikhathini ngathatha ihlokwana namathumba wakhamba July wakhamba emkhukhwini manje ngakhamba enrambama enrambama wakhamba ningathathe mina after kangeni ngathathe mina ungekho kafika ngayithatha ngayithi wena kuphi ubasuka ngabo wangena enrambama wakhamba ngabo 2 awufika la yazi kinga yini mkhulu yazi bengifuna njani bengifuna ukuthi sinikelane ithuba ugogo uza kuthi nasi kaqedileko ngoba ngiyazi mkhulu ukuthi umoya wakho ophezulu ngizokunikeza ithuba nathi uyithethe ugogo maqeda sinikeza phendulo umdala uthe bonyana angene ngapha uyayithatha nofika la wathi ukufumana ikukhu le ingekho nashana nje ihlokane ikukhu le ingekho wathoma wabhoda nechwarchware ebovu ngapha ya neharafu khe ulandelwe umuntu angithi yesabrabos siyakusana iye ubhoso ngibenziwe ngibani ubhoso ngenziwe nguwe ma iye ngokuthi sowuhlala kamnandi nje la uthenga umendo ngami kade uthuthutlwa ngeamuri ulala emangweni uthuma mina lokuthi ngiyokuripota kwamagulu sikhathi ugogwaza ngiphikukhu namazinyana ayi2 amancane ukusuka lapho wena ubonga nginikela inhlahla la lokuthi ngiyokuthelela ichegweli lapha ebandla nesangweni kwagogo lokuthi ngithi semu izangikhaya ngiyakubuza kuthi ukuthi ukhambe waplana into ezinje ngingathi ngiplanile angaplani into lesisawo leyo hawa ngeke ungathumi mina na ngenhloso uzithethe kusikhono wethu ngaziyela kwenu ngaya mina nangiyokhuluma ukuthi right through ngeholden ulala emangweni uvela la right through ngengutshana ekseni lokuthi right through kwaba yiholden ubaba wafika la sele yemnto yokulala emangweni wathuma mina ngawureporta ngathi ukureport ugogo wangipha ikukhu namadzinyana ayi2 angakanyana uma kehlangana nkukhu
kutsho bani namaphikanezano banedrobheni nathi batsho ngivanga inkukhu yazi seziyangidida ukuthi ngoba size ngokhunye size ngenkukhu mina ngizwa sekukhulunywa okhunye ke sizoke mntezivele angithi ngimusathana uyazi ngimusathana manje mntezivele zonke. That's why nesikhwakhwalala nginamabhadi kangaka sengisukelwa ngapha nangapha wangifundisa ukuloya musi namtele ngiyokwecana ngobusuku batsho ngiyanyonyoba mina ngiyokuthelelana nabantu inhlahla yinto bengiyiplana nofakazi walokho mina nginabo bofakazi uyazi ke ngikhulume so uyazi ukuthi ngendlela ukhuluma ngakhona ngogogo nomkhulu sebaluphele bakhulu mase ukhuluma amagama njengala ubulala umendo wakamama akho sebabadala kangaka mina kangibulali yena no angitsho nje phela ukhumbula ukuthi ubaba lesikhuluma ngakho nguye wakulobolela umfazi angitsho yakhumbula wabuya wamqotha wona kanti ba wamlobolela umfazi waphela wamqotha abazokuthi batsho mina umfazi wakho abangani bakhe le drobheni bekakhamena edrobheni ngibuka abantwana basesikolweni afuna ukhipha abantwana esikolweni wathi nini uyalona mara ukuthi abantwana baphila njani la bungabachiyi kodwa kanti bekahlala kuphi bekahlala edrobheni nakazokuthatha umfazi azomshafula bebahlala edrobheni singahlali besibereka manje sabantwana bebahlala kwama babuya bazabathatha umfazi wathi batsho mina ngiloya abantu bakhe yena lo bavumela babathatha abantwana bo bakhamba nabasuka lapha ngathi ngifuna uyisikimela ngathi sengiyisikimela kamva ngathi manje angilisi into engaziyo yabona ugomba ukuthi batsho ngiyabaloya uyayibona ukuthi indaba obuloyi kade khulu yathoma wayibona ngasuthi ngoba namhlanje sisitili usaphinde usakhipha amagama wakade ukuthi umama akho sikhuluma ngomama akho ukuthi uyaloya wakufundisa ukuloya